Паддзахадон драмон театры уӕд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Цӕрыкъаты Феликсы солон концерт. Курдиатджын зарӕггӕнӕг 15 азы фӕстӕ ногӕй ӕрцыд нӕ республикӕмӕ, цыран радта концерттӕ Къуайса ӕмӕ Цхинвалы паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Артист йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ алы ӕрцыдыл дӕр хуссайраг сценӕмӕкӕсӕг ӕмбӕлы стыр райзӕрдӕ ӕмӕ Цхинвал та кӕны хуыздӕрӕй хуыздӕр. Хорошо, красиво, также с любовью, ничего не поменялось, кроме того, что город стал просто цветущим садом. Вот это я заметил вообще первое, что бросилось в глаза. Уникальный стал Цхинвал, я так порадовался за это. Но люди всегда здесь были добрые, отзывчивые и классные. Мой любимый Южная Осетия, мой любимый Цхинвал. Зӕрдӕскъӕф цӕстӕнгастӕ, тыхджын къухӕмдзӕгъд, кӕцы ӕнкъардӕуыд сценӕ, стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Цӕрыкъаты Феликс йӕ аив зардӕй залы бадджытӕн сарӕзта хорз зӕрдӕйыуаг ӕмӕ хъарм атмосферӕ. Бирӕтӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй йӕ кӕлӕнгӕнӕн хъӕлӕсӕй истой ӕхцондзинад ӕмӕ уымӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта ивгъуыд царды мысинӕгтӕ. Сегодняшний концерт был, конечно, как бальзам на душу. Очень понравилось все. Надеюсь, он сейчас будет чаще приезжать и радовать нас своими песнями. Очень харизматичный артист, очень хороший вокал, конечно. Все время болеем за него. Слушаем его не только здесь, когда приезжает, но и по центральному телевидению, когда участвует в шоу, в конкурсах. Все время болеем за Феликса Цариката, ну просто как за родного, за осетина. Цӕрыкъаты Феликсы концерт ӕмӕ йӕ аив хъӕлӕс сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты баззайдзӕн бирӕ рӕстӕг, куыд сӕ царды ирддӕр цаутӕй иу, афтӕ. Артист йӕхӕдӕг дӕр кӕддӕриддӕр райзӕрдӕйӕ ӕрцӕуы Ирыстоны хуссар хаймӕ. Гайты Анна, Коцты Рауль, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон.